Поэт Нарын Сюрегаден Пантелеймон Тулаханап Тюребетес Сюз Салыгарын Аллах Тюгорико Стол Боланаста. Джагалы Культура Вона Духовность Министерства Та Гуманитарная Чинчии Вона Хатугах Саннах Нуроттар Проблемаларын Института Өмекен Улухын Культуратын Управления Татерейнытылар. Поэт Лирик Устук Кемгэ Джилгатын Тухынан Критиктер Сыналарын Үллэхінділер. Кене Икки книгетінен Сахапай Зетегер Биллер Көстер Сулы Ихи Халыр Бута Пантелеймон Тулаханап Ры Болбу Хохонорын Джон Сергес Титигер Тахардылар. Народ поэта Пантелеймон Тулаханап келер сылбесе егер болуқтақ өбілуйдақ ұхығар білімді не өлеті өсі бұл рингаттан бар бұтам. Берді дұлақтыры мөкөнлер кене олығын айыр өлетін туғынан кенеге тахарары ұланылдар. Нағасыллақ өлем бір ғылынына екес кенеге татықсы бұта. Ол да бұл бұтын еген бұл көрдіққа 34 састақ етіне төңілілі олқынан баран ол екке кенеге денен. Кене саға поэзия тігер, саға литературтар, білдер, көстер, солу. Қалдар бұта.